Ya, menurut kita kalau kita dapat senyum yang kita rasa itu tulus dari dorang, walaupun cuma sedikit, so bisa menjadi berkat buat kita, kita rasa. Iya. Jadi dia lagi menunggu ada uluran tangan. Ya, jangan sampai Halo, ketemu lagi dengan saya Jili Wosi di Jili Wosi Live Podcast. Dan kali ini bintang tamunya sangat luar biasa karena bintang tamunya adalah Bah. Orang Manado mana yang nintau ini, kang? Oh. Orang Manado mana begitu? Nggak ada. Hah? Nggak ada yang Nggak ada yang tahu. Nggak ada. Ini adalah Manado Spidey. Manado Spidey. Halo semua. Ini agak luar, apa, aneh karena dia sejak datang memang sampai sekarang dia nggak pernah buka depe topeng dan memang nggak akan pernah mau buka, kang. Mudah-mudahan belum. Ini bro ini pakai topeng begini. Ini memang maksudnya di kompleks dang. Iya. Itu orang pernah lihat bajalang di kompleks, maksudnya bajalang di kompleks, kong pakai topeng begini, kong tetangga bilang bagaimana? Memang kalau pertama-tama tetangga nintau, ya dorang sama dengan orang-orang lain yang di jauh-jauh, dorang kaget no pertama. Lama-lama kan akhirnya orang tahu. Dan kita nggak akan bisa sembunyi kalau, walaupun kita nggak bilang kita yang Spiderman atau ini, lama-lama pun dorang akan tahu lantaran kita juga tahu, pasti dorang akan tahu. Ah, gitu. Torang lihat depe Instagram. Depe Instagram di sini ya, buka dulu. Ini depe Instagram, no. Manado Spidey. Atau kenapa buat torang buka supaya torang pas re-edit nanti lihat depe konten-konten di dalam Instagram ini. Siap. Jadi bagi ngoni yang belum follow, silakan follow di Manado Spidey. Kalau scroll down ke bawah ini ada postingan yang udah sapu-sapu ini. Oh. Saat sebagian masih tidur. Ini kemarin diposting di Kota Manado juga ya kalau nggak salah ini postingan. Iya, iya. Di-repost oleh Kota Manado. Ini apa ini depe kegiatan waktu ini? Waktu itu kok itu sebuah rangkaian kegiatan, itu yang rangkaian amal yang terakhir kalau nggak salah. Selama ini dang. Itu kita kasih sumbangan ke tukang sapu jalan. Nah, rencana sih kita mau berjalan ke mana-mana, mau cari yang siapa yang kita mau kasih. Tapi ternyata yang di situ banyak ternyata. Pas waktu udah bajalang, mau berapa yang tukang sapu jalan waktu itu kan banyak di situ. Yang di situ. Jadi nggak riki bajalang ke mana untuk bakase, dorang yang datang langsung mau ketahu, dorang langsung datang semua tuh. Oke, oke. Oh, ini pasti penasaran. Tuh, depe soal yang berbau depe topeng ini dan tentang depe topeng. Kiapa bro ini nih mau lepas tuh topeng? Karena mungkin ada alasan supaya orang nih mau tahu pada saat beking amal atau bagaimana kira-kira itu? Ya, depe basic sih itu lantaran kita pertama beli ini topeng for amal memang. Oh. Jadi for amal. Iya. Kira memang mau cosplay begitu. Jadi tujuannya memang beli for amal gitu. Nanti ada perentetan selanjutnya baru baku ikut tuh. Jadi dorang ja bilang entertainer lah, dorang mau bilang inilah. Itu kurang baikut. Tapi depe basic kita beli ini kostum atau jadi Spiderman ini gara-gara amal. Jadi bro mau beking hal baik, tapi bro suka nyanda orang banyak tahu siapa tuh sosok da beking itu. Beli ini sekali, kan. Yang mulia kan. Walaupun katu bukan dang berarti kong yang batunjung muka juga nggak baik, iya toh. Betul, betul. Bukan berarti juga orang yang katu nyanda semua harus bayangkan kalau sama mesti pakai topeng. Sama kalau pakai topeng. Nah, ini yang penasaran dari baku dapa lihat-lihat di mall. Ini kak sebenarnya kak boleh dapa di mana ini? Ini pesan, dipesan. Oh, dipesan di Di Amerika. Dipesan dari luar, baru di-fit kan, memang langsung diukur sekali. Jadi, oh, iya. Ini pun ini so baju yang keempat. Oh. Baju keempat. Jadi kita pe baju ada yang dari Amerika, ada yang dari Cina juga. Ada satu baju dari Baju yang keempat diganti-ganti karena memang mau ganti depe tipe armor yang seperti ini atau rusak atau apa? Enggak, ganti-ganti. Jadi memang koleksi. Boleh. Tahun lalu beli yang Far From Home. Oh, sesuai depe apa? Oke, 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 siap, siap. Berarti ngana bayangkan kalau datang di pa depe rumah, mo rupa tu gambar sana itu. Ada depe ini, depe jejeran armor dang. Jadi saya bilang mantap pakai manikin tadi tuh, pakai manikin terus apa? Ada manikin, ada berapa? Ada jejer satu, dua, tiga dang itu. Oh, luar biasa. Nah, ya, mau tanya lo ini. Ini kak memang fans, apa ya, kalau Spider-Man memang suka, penggemar berat atau? Kalau Spider-Man nggak juga sih sebenarnya, depe jujur dang. Kalau bukan nggak suka, suka Spider-Man. Tapi pada awalnya kan kita bikin ini gara-gara amal tuh, terus memang mau se tunjuk muka. Kita sih lebih suka waktu itu ya, seumur torang waktu dulu. Superman. Lebih suka Superman. Atau yang ada kita lihat tapi masuk ada gitu fans di belakang situ. Oh, ada. Langsung dapat tahu umur kalau gitu. Aduh. Jadi masuk itu dapat tahu ini. Masuk, ya, ada. Langsung torang pe leteng ini. Ah, gitu. Karena milenial pasti nda mau fans ini. Tokusatsu ini. Terus dapat tahu kisaran umur berapa ya? Ah, iya. Soalnya kalau kita mau ambil Spider-Man, eh sorry, Superman, orang itu pe basic kalau mau lihat, paling dorang akan bilang, "Nda sama." Nda sama. Betul, ya toh? Betul, betul, betul. Walaupun badan bagus, muka nda sama, tetap orang akan bilang begitu. Betul, betul, betul. Jadi banyak orang yang punya badan sama dengan Superman di sini. Boleh dorang mau bapake, tapi gym atau apa. Gym. Tapi kalaupun dorang bapake begitu, kecuali memang yang sama muka. Memang yang Superman atau yang memang apa, menjual dong pe muka nda sama dengan kita. Torang masih banyak bahas tentang Spidey-nya ini tuh. Iya, ya. Ini memang depe body memang fit sekali dengan cocok. Karena kalau orang terlalu baotot atau apa, terlalu gendut, mungkin kurang cocok. Atau terlalu kurus juga, iya, kurang cocok. Tapi ini pas dang begini. Ini memang waktu pesan ni armor ini da se cocok dengan Kalau udah pesan ini, langsung datang. Depe detail memang kirim. Oh. Jadi, sampai ukuran jari. Jadi itu baju dorang bukan berarti kita beli yang seukuran, oh, ini ukuran L, ukuran M, ukuran XL. Nda, jadi kita kasih ukuran depe detail dengan Oh, jadi bro udah ukur depe ini semua. Ini semua. Pantasan. Jadi memang makanya dia pas, kan? Dia fit. Kalaupun dia naik sedikit, jadi kan baju, depe baju tuh boleh Elastis. Elastis. Kalau terlalu gendut belum pernah sih kita temukan Spider-Man yang terlalu percaya diri dan depe badan gendut tuh. Cuma ada kalau di Spider-Man yang seri mulai dari apa, From Home tuh apa segala macam, depe seri yang baru setelah gabung di MCU. Ah, ada depe sidekick tuh. Depe teman yang itu, yang gendut itu tuh. Ah, dia ada di sini, nah, sana dia. Coba in frame, in frame, lu ngana rau-rau. In frame, rau. In frame, rau-rau, lu rau, rau. Si profesional. Ya, ya, rau-rau, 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 sini, sini, yo, sus. Rau-rau, sini, sini, supaya mungkin. Ah, ini nih. Ini udah nyenang. Coba, coba. Net, net. Jago kalau hafal tuh depe selamat pagi nih, dong dua begini. Oh, iyo. Oh, iyo, kang, harus hafal. Dong dua begini. Oh. Kayak bawa ini, wih, corona nih mulai. Ya, ini Spider-Man pe teman ya, coba, coba bikin, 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 bikin. Ya. Ini orang yang ini. Ini kalau mau scroll down ke bawah, banyak bikin kegiatan, apalagi kemarin yang masalah ini dong, prank sampah itu. Oh, iya, iya. Akhirnya Mado Spidey bikin benar-benar membagikan sembako betul kepada para kaum waria. Iya. Begitu. Apa yang menjadi tergerak dari Spidey ini akhirnya menginspirasi bikin itu? Memang waktu lihat video itu di YouTube, so gemes sekali dang. So gemes sekali. Jadi sempat tapikir no mau balas itu bukan dengan mau komen negatif atau apa. Suka balas dengan aksi, bukan yang berarti dengan adanya kejadian itu kita mau balas dengan begini. Memang katu dari dasar kita pe amal, semua kita mau kasih akang. Jadi bertepatan dengan dorang jo. Walaupun nanti tasinggung dengan itu no. Iya, jadi kebetulan waktu itu yang kejadiannya waktu itu, kang. Iya, kebetulan juga ada salah satu donatur, dia setuju dengan itu. Salah satu donatur dia bilang, "Oke, kita siap mau bakase dang." Dari sekali lagi kita pe aksi-aksi ini ndak juga harus dari kita pe doi pribadi, ya kan? Mau bilang apa, ini bukan orang berduit. Kita berapa kali bilang kita juga terkena dampak ini. Bro juga terkena dampak, semua terkena dampak ini torang pe. Cuma itu no. Jadi dengan itu torang survei dulu pa dorang. Survei dulu, jangan-jangan kan tuh kalau misalnya torang nentau dorang jumlah berapa tuh, kong torang bawa cuma sadiki, ndak enak tuh kalau misalnya. Jadi torang survei malam pertama, torang so bajalan. Bukan survei badekat atau apa ya, ndak, cuma cari tahu cuma cari tahu juga. Dan memang itu sekali lagi mau jelaskan, dorang juga manusia sama deng torang. Iya, toh. Ini menginspirasi sekali banyak orang karena Spidey ini yang duluan langsung cepat gercep pada saat kejadian waktu itu terjadi ya. Masalah itu jadi trending topic, itu ada prank sampah terhadap waria dan akhirnya Spidey langsung turun ke lapangan. Tapi ini so berapa lama, bro? Kalau ini so 1 tahun. Dan yang Bro rasakan sebagai seorang Spiderman selama 1 tahun terakhir ini adalah apa yang Bro rasakan? Kita lebih banyak hal positif yang kita dapat sih, walaupun ada hal negatif satu dua yang masuk ke kita ya, so begitu depe risiko. Jadi hal positif yang kita dapat yaitu lebih banyak senyum yang kita dapat daripada orang lain. Ya toh? Ya menurut kita kalau kita dapat senyum yang kita rasa itu tulus dari dorang, walaupun cuma sedikit, so bisa menjadi berkat buat kita, kita rasa. Siap. Iya, toh? Catat itu bae-bae. Editor, edit yang apa tadi? Statement tadi torang ulang ya. Satu, dua, tiga. Ya menurut kita kalau kita dapat senyum yang kita rasa itu tulus dari dorang, walaupun cuma sedikit, so bisa menjadi berkat buat kita, kita rasa. Siap. Iya, toh? Masih ada lagi hal lain yang Bro mau sampaikan dalam konteks mempromosikan Manado Spidey ini? Kita akan terus berbuat baik sih untuk Manado Spidey ini. Kita basicnya akan menghibur anak-anak, walaupun nanti menghibur orang-orang tua juga. Jadi kalau misalnya pun ada yang mau undang atau ada mau bikin acara apa kek, syukuran apa kek, silakan no. Mau Cara mengkontaknya atau mungkin Bro kan biasa bikin amal, berarti ada open donation. Nah, depe open donation caranya kontak di mana? Bisa juga DM ke Manado Spidey, nanti tindak lanjutnya nanti di sini ya. Dari situ. Sini ya. Ada lagi kejadian lucu begini. Banyak orang kalaupun kita nda bergerak, dorang kira kita patung. Oh. Dorang kira kita manekin, apalagi kalau kita berdiri di depan toko baju atau toko apa atau toko mainan. Biasanya kita di salah satu mall kita di toko mainan. Kita di muka pun kita so polo dada begini semua. Dorang kira kita baju. Nah, ada kejadian kita nda tahu kalau ada orang di sebelah pa kita, kong kita bergerak. Waktu kita bergerak dia kage. Waktu dia kage, dia so dekat di pa kita, so di belakang. Nah, yang justru kita rasa lucu bukan lantaran depe kaget. Depe caption abis itu dia bilang begini, "Ta kira le patong, amper kita kuti." Motivasi awal itu dari amal, charity. Jadi apa yang kita lakukan ini kira-kira boleh menjadi contoh buat yang lain lah. Bikin suatu kreativitas, nda usah malu-malu. Kita nyanda mau larang atau merasa tersaingi kalau misalnya nantinya ada yang mau bikin sama dengan kita begini, lebih banyak malahan lebih bagus. Asal depe motif sama. Ya. Iya toh? Ada yang mau pangge pa Spidey mau bikin acara, mau pangge mau bikin syukuran, sama saja dengan so berdonasi buat teman-teman kita yang membutuhkan. Nah, itu dia guys, torang so bacerita panjang lebar dengan kakak Spiderman, Manado Spidey. Ada satu kutipan yang bilang kalau apa yang diberikan tangan kanan, jangan sampai tangan kiri tahu. Jadi ada beberapa orang yang memang mau sebisa mungkin nyanda dapat tahu. Tapi bukan berarti orang yang memberikan dengan, "Oh, kita yang kase, oh, kita yang beri," itu juga buruk. Karena ini bukan tergantung, "Oh, ini kita yang memberikan," tapi bagaimana torang pe ketulusan, torang pe motif, torang pe niat, torang pe rasa persaudaraan yang kuat, itu yang mau mendorong torang untuk memberi. Jadi sama deng kakak Spidey ini, torang harus membenarkan motif. So, kita ketemu lagi di Jili Wasi Live Podcast di episode selanjutnya, dan terima kasih untuk Manado Spidey yang sudah datang. Yes, sama-sama. Dan sampai ketemu lagi. Dadah. Jadi dia lagi menunggu ada uluran tangan.